Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i japa pe kita ringan. Tetap semangat i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, aminna pe melala perbeben si arus sibentasi. E maka kata Dibata si jadi oraten i bas PJJ-nta wari enda, ibuat i bas Mazmur 149 ayat 1 seh 3. Sope lenga kita ngaloken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa si mada kegeluhen kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan. I bas keleng atendu, atan denga kami lako ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si nampati kami guna ngangkaisa, raduken pe si mpengasup kami guna ndalankenca. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi oraten i bas PJJ-nta wari enda, ibuat i bas Mazmur 149 ayat 1 seh ayatna si peteluken. Bagenda katana. Pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Seh jenda pengogenta. Temanta i bas PJJ-nta wari enda, pujilah Tuhan alu landek ras rende. Kekelengen Tuhan, setiap hari banyak alasan yang mendasari kita guna nehken puji-pujinta man Tuhan. E makana seharusna sope lenga kita ngelakoken pendahinenta, kita harus menyadari bahwa kita harus punya alasan hari ini guna muji Tuhan. E makana bahan PJJ-nta menekankan tiga hal penting i bas wari si sendah. Si pertama, apakah kita sudah setiap hari memuji Tuhan? Si peduaken, dengan apa kita memuji Tuhan? Dan yang ketiga adalah, mengapa kita harus memuji Tuhan? Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-nta wari enda, emkap sada ajaken si peseh pemazmur man kerina kalak si tek guna ngendeken ende-enden si mbaru man Dibata. Tidak hanya kepada kalak si tek saja, tapi pe i je ituriken man bangsa si tutus, radu pe kerina kalak si lit i Sion. Tentu ajakan ini memperlihatkan identitas orang-orang pilihan. Engkai makana orang-orang pilihan? Karena hanya orang-orang pilihanlah yang mampu mengenal Tuhan itu dengan baik, seh makana dia tidak perlu menemukan banyak alasan sebagai dasar guna ncidahken keriahen ukurna i bas ia muji Dibata. Hanya dengan pengenalan yang baiklah yang menjadi dasar yang kuat bagi kita untuk selalu ngendeken ende-enden si mbaru man Dibata. Uga ninta muji sekalak jelma, adi labo sieteh dingen sitandai ise ia. Tentuna, pujinta e dilandasi dari pengetahuan kita tentang ise ia ras kai si enggo ilakokenna. Demikian jugalah puji-pujin alu penangkih ende-enden si mbaru man Dibata hanya mampu dilakukan oleh orang-orang yang mengenal Tuhan itu dengan baik. E maka tep-tep wari menjadi kesempatan bagi dia untuk memuji Tuhan. Si peduaken e me kap, mengapa kita harus memuji Tuhan dalam hidup kita? Adi tengah-tengah kegeluhenta tep wari, sipujiken temanta, e erkiteken sada perbahanen si mehuli ntah pe si luar biasa si lakokenna. Demikianlah juga i bas kita malasi lako menjawab pertanyaan mengapa kita harus memuji Tuhan. Tentu banyak hal yang luar biasa yang dilakukan Tuhan dalam hidup kita. Terkhusus i bas perikop pembacaanta ikatakenna makana, "Pujilah Dibata erkiteken Ia si nepa kam." Pujilah Tuhan erkiteken Ia me si nepa kam. Si peduaken ikataken, kita arus memuji Tuhan erkiteken Ia me Rajanta si mereken kemenangen man banta. Jadi jelas sekali bahwa kehidupan kita ada saat ini pun dengan segala keberadaan kita itu jadi karena kuasa Dibata. Ia si nepa kita, termasuk dengan segala hal yang terjadi dalam hidup kita. Termasuk ketika kita dalam keadaan kesusahan sekalipun, tapi Dia menolong kita karena Dia tahu keterbatasan kita. Si enggo mereken kemenangan man banta, yang sudah memenangkan kita dari kuasa dosa si ngiket kita, yang bahkan membuat kita bengket ku bas kematen si rasa lalap. Tapi Dibata enggo memenangkan kita. Tidak ada pengorbanan yang lebih besar dibandingkan pengorbanan orang yang mau mengorbankan nyawanya untuk orang lain. Dan Tuhan sudah melakukan itu. Dia menciptakan hidup kita dengan sangat baik, dengan teratur, dengan segala hal yang melekat dalam diri kita, dengan segala hal yang kita nikmati dari hari ke hari. Itu semua jadi karena Tuhan. E makana melala kel nge alasan man banta guna banci malasi sebuah sikap atau perbuatan nehken puji-pujin man Dibata. Si peteluken emkap, dengan apa kita memuji Tuhan? Perikop pembacanta jelas ngataken makana pujilah Tuhan alu landek ras rende, alu malu gendang bage pe ngkuit kulcapi, rende alu sora si megang. Dengan segala keberadaan hidup kita dan termasuk juga dengan talenta yang kita miliki, malu gendang, ngkuit kulcapi, rende. Kekelengen Tuhan. Adi siterusken kari perikop pembacaanta enda seh ku bas ayatna si pesiwaken. Ini menekankan sebuah ajakan bahwa manusia tidak hanya sebatas memuji Tuhan melalui alat saja, emkap alu gendang bage pe kulcapi, raduken pe sora si megang. Tapi manusia yang percaya, kalak si tutus, orang-orang pilihan, juga dituntut untuk memuji Tuhan dengan cara hidup yang berkenan bagi Tuhan. Hidup dalam kemenangan, naluken kinilaulin, raduken pe ndalanken perentah Tuhan. E makana tentuna i bas wari enda, marilah ulanai sidarami kai alasenta guna muji Tuhan. Banyak sekali alasan yang bisa mendasari sikap kita, perbahanenta, guna nehken puji-pujinta man Dibata. Dan tentu itu semua harus dilakukan alu dem keriahen ukur. Karena hanya dem alu keriahen ukurlah kita banci nggejapken hidup kita ini emkap hidup yang patut untuk kita syukuri. Geluhta emkap geluh si dem pengataken bujur man Tuhan. Puji-pujin man Tuhan, si endeken kita alu dem keriahen ukur. Labo terjeng saja guna mpermuliaken Tuhan, ntah pe guna menyenangkan hati Tuhan saja. Tetapi puji-pujin si ipenangki kita, e mpegegehi pusuh peratenta. Sebabna alu kita nehken puji-pujin man Tuhan, maler me penampat Tuhan e ku bas pusuhta. Terlebih-lebih i bas kita menyikapi situasinta paksa genduari enda. Melala perbebenta. Tidak hanya sebagai sebuah kesaksian, tetapi itu juga menjadi kekuatan tersendiri bagi diri kita. E makana, marilah Sipakeken wari si ibereken Tuhan e man banta, guna tetap mpenangkih puji-pujin pengataken bujurta sebelum dan sesudah kita menjalani hidup kita dalam satu hari. Hendaknya itu kita pakaikan juga menjadi sebuah kegiatan guna ngataken bujur ras mindo pengarak-ngarak Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata si masu-masu ras si pengasup kita guna ndalanken kata enda. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Bapa, enggo idengkehken kami katandu, si ningetken man kami, uga kami banci njadiken mpenangkih puji-pujin pengataken bujur man Tuhan menjadi sebuah kegiatan yang akan memberikan kami kekuatan, sope lenga kami benaken wari-wari kami, bage pe menjadi sebuah ungkapan syukur setelah kami menjalani hidup kami di sepanjang hari menuju peristirahatan kami. Tuhan yang tolong kami untuk selalu menemukan alasan yang kuat dalam hidup kami, untuk selalu alu dem keriahen ukur, mengangkatkan puji-pujian kami kepada Tuhan. Dan itu tidak hanya seturut dengan alat yang bisa kami pakaikan, tapi juga puji-pujian kami, e Tuhan, ipenangkih kami alu cara nggeluh si payo i tengah-tengah doni enda. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin.